Pwy wyt ti? Awen dwi. Sgen ti deulu? Nag oes, does gen i ddim plant. Sgen ti anifeiliaid anwes? Nag oes, sgen i ddim anifail anwes. Be ges di i frecwast heddiw? Ges i wy ar dost i frecwast. Lle nes di fynd i'r ysgol? Es i Ysgol Dyffryn Conwy yn Llanrwst. Lle es di dros y penwythnos? Es i i Fangor i siopa dros y penwythnos. Be nes di ddoe? Ddoe, ro'n i yn y gwaith. Sut oedd y tywydd ddoe? Roedd hi'n stormus iawn ddoe. Be oeddet ti'n licio wneud pan oeddet ti'n blentyn? Ro'n i'n licio chwarae yn yr ardd. Be doeddet ti ddim yn licio wneud yn yr ysgol? Do'n i ddim yn licio coginio yn yr ysgol.